Asini roha malihamu do dame nasian di bata ama do sian anakna Kristus Yesus tu hatai. Amin. Tabi jala horas narita salutna salam sehat damang dainang do akadongan nahina holongan marsiajar meta satokin sian hatai di bata lahu mengarade tu janita partangian di enet sian turku epistel minggu tanggal 1 Juni 2025 tersurat di buku Pangukapon bidu 22 ayat 12 saarodi 21 Ujah amanihita tatangi matakas jalan tapa itu di bakasar roha di bakasar pikiran mardongan haporsial ida ma girama auro buano kuma upa silehonon tugaduk hobartu naniulana audo mulana jala kucuna parjolo jala parpudi bonana jala ujungna mertua ma akka nama guri adi nasida asa marhuaso nasida marjabar di hawa woluani jala masuk sian akka harbangan tubagasan utai di balian ma akadiang don akka sila rasul don akka permainan do pamunu do sioloi nasone bata rodi nasa nama kaholongi jala nama mulahu garus aku Yesus marsuru suruh aku maka tidak kau Tuhamu akau mandapoton akahuriai au do kurak do margani daud bitang sipaias nama sinodangi jadi di doktor di do orwani romaho las domononi na umpekesa romaho sai roma na bauas di jalo na rohaima aik hanguluani dalam bahasa-bahasa au maka tidak kon diganu na ubegi akahata panurangon ni suraton iya adong nama nabay itu si taba adi debata mati ibana akahapursuhon na tak surat di bagasan bukuon jadi mulu adong nama muati akahata ni buku panurangonon buaton ni debata matohak na nadihau amuluan do dihuta nabadiai akana tak surat di bagasan bukuon hidup ibana nama katidak konon ulu na Roma autibu amin Roma ho ale Tuhan Yesus didongani asmi rohani Tuhan Yesus ma akka nabadia huria nahina holongan adong sarito namaripola adong ma rakyat biasa jala adong baginda raja mulai pajupang nasida isi do naro mandapoton gampang do alusna totu rakyat biasa itu naik koro mandapoton baginda raja rakyat yang harus menghadap kepada raja unang coba-coba dipabali unang gabe rajai ro mengadop tu rakyatna dasoni bahkan ketika rakyat ingin menghadap raja itu tidak boleh sembarangan mulai menghadap raja ikum mardalan do ibana huhut uduh dia menunduk terbungkuk dan mangguk-mangguk itu menunjukkan rasa hormatnya kepada raja gariada tahe adong do aturan bisa daluat mulai menghadap raja ikum mardalan jongkok do ibana sian na daw pe songoni ma aturan na ditotokon sian na jolo lumobi ma di harajao alai ternyata kamang do inang satu tikion adong do pe na maniru si songoni adong do pe na memperlakukan si songoni isarana di perusahaan di kantor di lembaga di pemerintahan do dilana asing ikon hormat do natumoru tunarigijangna bawahan kepada atasannya itu yang berlaku somoni tong masa di paradato da ikon boruido na ikorro mengaduk ula-ulana da ikon beredo na ikorro mandapoton tulangna pahoppu tu opungna do lana asing boha molo di parhuriau
manang iparugamo na kamang no inang masa di sisongoni na ikorwasido ro mendapotton perhalalona na ikorwasido ro mangaduk tupad di tanah gudang lepe masa sisongoni hasomalan mayate kamang binang hasomalan dui manang na aturan hasomalan naga di aturan mana aturan na pinasomal-somal ujungna sonima alay dang buite eta kabalik kamang binang lama tahe jolmai tu de bata pasti do jolma do naro mangaruk de bata jolmai do na ikon mangalului de bata ido na wajar jala ido na toho alay ternyata dak songoni de bata dang diihot aturan na songoni de bata dang dipasomal-somal de bata songoni toho mada jolmaido mangalulu de bata jolmaido naro marsoba tuado pan de bata toho mai alai jogjo do justru de bata do naro mandapotton jolmai boy taidak kamang inang manang piga-piga contoh di bibelon contohna ujumar dosa si Adam do si Hawa darolo de bata mandapotton nasida tupur la edeni mandaladaran si de bata jojo de bata tunasida urita zahai sada Musa tulu ayat 2 suang soni mamuse dahya do ro de bata mendapotton si Abraham do si Sarah makatai nasida soni do muse ro de bata mendapotton si Samuel sada Samuel tulu ayat 10 jala puncakna ima ro de bata manopot jolma pardosa gariada dan holar romuti alai gabe jolma ibana jalamian di tonga-tonga ni jolmai ima Yesus Kristus anak di bata di Portidion gudang do na pinatupan Yesus jaladung sun ibana makbobasi marjanita mengajari patupa kahalongangan satu hamamatena dot haheheyonna dungi ngulak mamuse Yesus tarhidat tuban wagijang ima dihananak nai alai olak ni ido dal dasai di sidope alai marbaga-baga do muse de bata naro do muse Yesus Kristus padua halio tu Portibion marhua mangalap nabadiai tohodoi porsia do hama kamang dominang ro Yesus padua halio muse taidama panindangion natutusi tutu diturpuk jamitau kuria namanagam Tuhan Yesus haroro ni Tuhan Yesus padua halion disuraton panurak buku pangka kono jalan do dia sendiri do nama do hatai idama girama auro buanok kuma upa silehono tuganuk hobartu nanyulana pau kapon 22 ayat 12 odo panindangion natutusi tutu narodo muse Jesusi padua halio tu Portibion jala haroronai maboan upa silehonon tuganuk hobartu nanyulana be upa adu maini kamang kuinang alana dido hobartu nanyulana be atau adong dua ragam na parjolo ima aka namang laulo moni rohani di bata aka nasatia di haporsionna lehoron nama upa hamonangan ima haluaon saleleng ni lelengna alai ragam na paduahon ima dilehon tu aka siulah hajahato aka nasosatia tu di bata aha malidehon ima upa pamaloson manang uhuman salelini lelengna jadi dangdus harorona napadu halionon sian harorona naparjului iya napadu onon mabuan haluau tu akan amarsiohot dihaporsionna uhud manguhum jolma aka nasosatia dihaporsionna atau idia do natahiri Totu sudi do tamak kirim
asa upahamonangan ima haluaonido si jalo otta diharorone Kristus pada halioni jalamana 3 hari di surat ton bison memakai istilah jidok audo mulana audo pucuna audo parjono jala parpudi bonana do ujungna Kristus do mulana do pucuna lapatanna dia tidak dibatasi sejarah hidup manusia. Kristus do parjono jala parpudi lapatanna dia tidak dibatasi oleh zaman manusia. Kristus do bodana do ujungna lapatanna dia tidak dibatasi oleh ruang dan waktu hidup manusia. Manoktong do Kristusi dan ubah-ubah. Songoni do natuari, songoni sadarion, la songoni do ro di sanilingna. Heber 10 ayat 2. Ibana na parjulu tubuh sian nasa natinoppa. Kolose sada ayat 15. Dan holani tahe. Alai hok do hatana, hok do patikna, silehoronna tujol mai asa diblahon jalamangulu di bagasan habadial ni bata. Asa manangisi na marsihohot tu hatana do tu patikna ima nadapotan hupa amunangan diharorona na padua halioni. Ala yang namun ramang daunnya kamang domina. Tumaul lo marsihohot haporsiaoni alanya. Ala gudang do sitaono, gudang do haporsuhon, jala gudang do akaparukilon. Unang nian sanga marlauk haporsiautai binainya kasitaononi. Jala unang meret kita sian ruang lingkup hidup abadial bersama dengan Tuhan. Dia dopan di bata. Ikut tok-tong dohita mamuri adita. Ongkapon 22 ayat 14. Istilah mamuri adit lapatanda terus berlangsung upaya pembasuhan dan pembersihan. Terus menjaga hayason dohabadial. Unang sangat marlau asa tok-tong dapat adik nasaksak jalan ias ima pahean partot dion hapursial ido simlanotta menjaga habadiau berhiti mangulahon patik ni Kristusi akasi songoni do dapotan upah hamonangan diharorona badu hadio urian tuhatta atau dungarade hita monomunomu haroronai haroroni Yesus badua halion ibana namando girado auro dunga be kita mangarade kamangwina pasti do roh Yesus manopot kita nampe rakyat biasa kita jala ibana baginda raja duduk di tahta kerajaan Allah alai roh justru ibana do naro lahoman dapoton hita raja do ibana parwaso jalan abubu ala di pantoro ririna asa tono ibana tu sita asa bui tajakkon ibana dinaneng ro manopon tita atau asa martomu hatanai namandok girama auro tak adu sima ro maho ali Tuhan ro maho ali Yesus dungaradiau ditopotto ima tado akamangwina taparari marohatta pikirata lumobi mahaporsiauta nahibul majakon dinaro Tuhan Yesus Kristus tapangiyar maswarata mamuji ibana uhuk maita jojo tu ibana mandok ro maho Tuhan hupuji ho ale rajaku amin mauliate mali di bata di hatam nabadiai na paposor rohanami naro namaho gira horo laho manopot tami mangalak akan abadiai atong urubi hami asa toktong marsihohot dihaporsion nami asa diharoni jalaon nami hupahamonangan imahaduaon say nilingna say patao mahami di bagasan Yesus Kristus amin.